Na guys, na pa imam. Yan, magsabulak ba, guys? Amu na in pagtaun sabulak, panulak. Ubus na sila, guys. Nagkilang sila. Tuloy. Na guys, pamaygu' na kanu sila. Ay, ma'am. Assalamualaikum. Ayaw na, ayaw na. Ayaw na, ayaw na. Sabulak na, ma'am. Dayn tagna' ku nagpanulak dayn sin pila tahun, 95. Subay amun hambuuk imam yaun in nakawa' namu', way kami kiyawaan sadakka, malaggu' tuud pahala niya. Alhamdulillah. Way tiyabuk, ayaw na kunu', ikhlas na. Alhamdulillah man piyahawa' sin Tuhan in rijiki' sin maas yaun, sin hambuuk imam yaun. Amu pa ganun tahun, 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 tahun kami magpanulak. Bukun isab laung ta biya' sabutun kaugan. Sa biya' yadtu. Ay na guys, langoy na katan. Pamilya. Ini. Ini amu na ini Sumatra pagiyanun. Resort. Yaun na nagtawag in Hilsa, yaun na sila. Hawnu na hi Kaidal? Kaidal! Hitang nagtawag na, yaun na sila. Yaun na sila. Diyan. Nakuha pa namu', di' mabuhi'. Isa ri bali, Yalsi bali nakasambag sin call kaina. Yalsi bal. Oh, Yalsi bal nagbichara. Mabungis ka sin. Insist. Mabungis sin sister, guys. Pero ulun tuud in kabataan niya maglanguy ya. Ano na sila? Yaun na, kabataan. Hello, guys. Way. Gana-gana. Ak mamayo. Bista, yaun way natatapa, guys. Ana tapahun. Aray! Kay sin 100. Kan ina ku, Lays. Kawatan din biya' ito. Kari ana. Magduwa yaw. Misan da aku manga budget ba? Ang kalamud. Naglagi sa baku sin jacket ku, hindi sa kaliti. Yan na, guys. Kay siya timawag hi Archibald kaina. Ay, kan si cellphone tiyawagan ni Nelsa. Mayta' yan, ungud? Ah, matugas siya lawm rep. Maka na niya, guman yun na. Makaragam man palawud. Lagu guys, yung kuwan. Uy, kamaya ka, ungud. Misan. Ampa. Isin Tagalog. Kita' namu' in tangka yadtu. Ay, kahapun. Hawnu in cellphone ni Kaidal? Katu' in cellphone ni Kaidal, Bal. Kawa ba sa tu? Ista guys, ista guys. Ista, ista. Hello. Na, wayruun sa, di' kamu laung pakariun. Yadtu na in bangka. Yadtu na in bangka. Sino man in iban mu yan? Iban niya, iban. Okay ra laung in anak mu yan, di' na magtangis ni kiyatutukan. Bukun aku na manangis in anak mu yan. Ha? Di' aku na magtangis in anak mu, daw mu mari. Ano kiyatutukan? Apa? Di' na magtangis, di'. Ini nga sila magbichara. Ito na ba sabihin? Di' aku na magtangis in anak mu daw mu mari. Di' aku na magtangis, magsilawak kay in anak mu daw mari nga kabisahan, basal kitugsukan. Yadtu laung in bangka. Yadtu in bangka. Yadtu in bangka, sa' problema isin. Yadtu na nga in bangka nakabalik. Sa' problema, bang isin, problema kaniya mu makuan. Yun na yun, yun na nga sila mari. Bangka daw orange daw. Orange ba? Biyaning. Biyaning. Na, ito na sana ba? Bangka biyaning nga sila. Orange. Orange, orange. Orange. Wala bangka doon? Orange. Biyaning. Sabi ni Kay. Yan na, kaunun da sa kamuan laung, parunun na sa kamuan ibi. Parunun na sa kamu, kaunun na kamu, kaunun na kamu. Amun piyag- Ano diyan ako ni kay nagbichara? Ay, Honda. Ano, ay, kuwan ko, no, bangka orange.